Ӳкерме, ҫыхма, ҫӗлеме тӑмран тӗрлӗ япала ӑсталама маҫтӑр. Вӑрнар районӗнчи Елена Есенцева пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Ӗҫе юратса тусан пӗтӗмпех пулать тет вӑл. Елена Николаевна Хапӑсри вӑтам тата районти ӳнер шкулӗсенчи ачасене тӗрлӗ тетте, пукане, савӑт-сапа, эреш тума вӗрентет. Маҫтӑрӑн пултарулӑхӗ пирки тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Елена Есенцева шкул ачисене куллен ӳнер тӗнчипе паллаштарать. Хӑй мӗн пӗлнине ҫамрӑксене вӗрентме, кашни урока кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшать. Нумай пулмасть маҫтӑр ачасене ҫӑмран теттесем йӑвалама вӗрентнӗ. Ҫак пӗчӗк ҫӑматӑсене тума сехет ҫурӑ кайнӑ. Ҫӑмпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар, хӑйӗн йӗркине ҫирӗп пӑхӑннипе пӗрлех чӑтӑмлӑ пулмалла. Эпӗ питӗ лайӑх хитре ӳкерме вӗрентӗм. Мана килӗшет. Ҫакӑнта ҫӳреме пуҫланиччен эп хитре вообще ӳкермен. Мана килӗшместчӗ. Ҫакӑнта ҫӳрерӗм те вара эп питӗ лайӑх ӳкерме пуҫларӑм. Эпӗ кунта виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Мана кунта эп кунта ҫӳреме юрататӑп. Кунта ӳкеретпӗр эпир. Тӑвар чустинчен эпир раз тӗрлӗ фигурӑсем, тӗрлӗ пӳртсем тӑватпӑр. Мана кунта интереслӗ ҫӳреме. Мӗн тесен эпӗ ӳкерме юрататӑп и ман художник пулас килет. Елена Есенцева класне кӗрсенех асамлӑх тӗнчине лекнӗн туйӑнать. Кунта тӗрлӗ картина, кӳлепе, пукане, тӑмран ӑсталанӑ шӑхличсем тыткӑнлаҫҫӗ. Уроксене час-часах уҫӑ сывлӑшра ирттереҫҫӗ. Ҫапла вӗренекенсем ҫутҫанталӑк илемне курма, тӑван тавралӑха, ял пурнӑҫне сӑнама хӑнӑхаҫҫӗ, тет вӗрентекен. Ӑсталӑх ӑна амӑшӗнчен куҫнӑ. Ӳкерме эп ҫуралнӑранпах ӳкернӗ ӗнтӗ. Манӑн анне кунта художественнӑй школӑра ӗҫленӗ. И эп унпа пӗрле пӗрмаях кунта шкула ҫӳричченех пӗрле ҫӳренӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн художественнӑй училищӗна кӗтӗм. Керамика отделенине пӗтертӗм. Хыҫҫӑн пӗтерсен пуканик тӑвассипе кӑсӑклантӑм. Ман пӗрремӗш пуканик. Эп ӑна ҫын пек вылямалли пуканик мар, урӑхлӑ клоун тем пек пулчӗ ман. Маҫтӑр уйрӑмах тӑмпа ӗҫлеме юратать. Ӑна вӑл ҫывӑхри ҫырмаран илет. Ҫак пуканесене калӑплама шурӑ тӑмпа хӑй тӗллӗн хытакан пластик усӑ курнӑ. Ҫи-пуҫне тӗрлӗ пусмаран ҫӗленӗ. Чи юратнӑ ӗҫсенчен пӗри – ыйхӑ. Пуканик ача пекех ҫуралать вӑл. Ҫавӑн пек таҫтан килет пӗлмес хам та. Кунта вӑл ҫапла ӗмӗчӗсем уна тӗлӗкре килеҫҫӗ ҫавӑн пек. Елена хӑйӗн ӗҫӗсене сутмасть. Кашниех чуна ҫывӑх, вӗсемпе уйрӑлас килмест тет. Ачасем ӳнер тӗнчипе паллашни, тавралӑх илемне курса ӑна упрама вӗренни – ӑсташӑн чи пысӑк парне. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.